Pelajaran 20. Kuda tidak bisa bernyanyi. Did you enjoy the opera last night? Fred asked. Apakah Anda menikmati opera tadi malam? Fred bertanya. Very much, I answered. Sangat, saya menjawab. I must go too, Fred said. Was it a good performance? Aku harus pergi juga, Fred berkata. Apakah ini pertunjukan yang bagus? I don't know, I answered. Saya tidak tahu, saya menjawab. But you saw it, didn't you? Tapi kamu melihatnya, bukan? Well, I only saw half of it. Ya, saya hanya melihat sebagian dari opera itu. Did you leave before the end of the performance? I asked. Apakah Anda meninggalkan sebelum akhir pertunjukan? Fred bertanya. Yes and no, I answered. Ya dan tidak, saya menjawab. What do you mean, yes and no? Fred asked. Apa maksudmu, ya dan tidak? Fred bertanya. Well, I said everyone leave before the end. Baiklah, saya berkata. Semua orang pulang sebelum berakhir. Then you didn't enjoy it, Fred said. Kalau begitu Anda tidak menikmatinya, Fred berkata. No, I enjoyed it very much, I answered. Tidak, aku sangat menikmatinya, saya menjawab. Then why did everyone leave before the end? Lalu mengapa semua orang pulang sebelum berakhir? I laughed and said, it was very funny, really. Saya tertawa dan berkata, pertunjukannya sangat lucu. There were two live horses in the opera. The singers led them carefully across the stage a few times. Ada 2 ekor kuda hidup di opera. Para penyanyi menempatkan mereka dengan hati-hati melintas panggung beberapa kali. But in the second act, one of the horse jumped off the stage. Tapi dalam aksi kedua, salah satu kuda melompat keluar pagar and ran round the theater. It refused to go back. Then the curtain came down and we all had to leave. Dan berlari mengelilingi teater. Ia menolak untuk kembali. Lalu tirai diturunkan dan kami semua sebaiknya pulang. Perhaps the horse could sing, Fred suggested. Mungkin kudanya tidak bisa bernyanyi, Fred menyarankan.